Salah satu unit yang paling best seller di toko kita ada dari seri Black Lava nih teman-teman. Pastinya ada support long range dan juga perlombaan udah cocok banget. Chambernya menggunakan chamber yang monolith yang sudah full CNC, poppernya kayu yang pastinya udah cakep banget. Untuk desain dan warnanya udah ada berbagai macam. Sudah support regul dan juga plenum juga untuk unit ini. Untuk tabungnya menggunakan tabung yang ada di 500 cc dan panjang laras di 60 cm. Untuk unit ini pastinya udah cocok banget buat kalian yang suka perlombaan ataupun suka berburu di long range ya, karena bisa sampai di 100 meteran dan tuh harganya juga sangat terjangkau. Harganya cuma di 4.375.000 saja kalian bisa mendapatkan unit beserta kelengkapannya ya teman-teman, dengan menambah 300.000 saja. Nanti jika kalian mendapat 300.000 pastinya kalian akan mendapatkan kelengkapan premium, kalian akan mendapatkan untuk magazin CNC dan pastinya akan mendapatkan untuk tas dan kelengkapan yang lainnya juga. Buat kalian yang berminat tinggal kalian screenshot dan kirim ke WA kita saja.